Durante décadas, México lo adoró como si fuera un santo. Su voz llenaba las radios, su sonrisa iluminaba las pantallas, y su imagen se convirtió en la definición misma de la hombría y el encanto latino. Pedro Infante no solo cantaba, encarnaba el alma del pueblo. Era el amigo fiel, el amante apasionado, el héroe que siempre ganaba al final de la película. Pero fuera del set, lejos de las cámaras, existía otro Pedro, uno mucho más humano, más frágil y sobre todo más contradictorio. Detrás del ídolo perfecto se escondía un hombre que nunca supo pertenecerle a nadie. Amaba con intensidad, pero se cansaba del amor tan pronto como lo obtenía. Buscaba ternura, pero temía la rutina. En cada mujer veía una promesa, y en cada promesa un peligro. Vivió como cantaba, entregándose por completo, pero sin permanecer demasiado. Su corazón, dividido entre la culpa y el deseo, nunca encontró descanso. Hoy, cuando su voz sigue sonando en cada rincón de México, pocos se atreven a mirar más allá del mito. ¿Quién fue realmente Pedro Infante? ¿El héroe que todos amaban o el hombre que no supo ser fiel ni siquiera a sí mismo? Esta es la historia del ídolo que amó demasiado y que en su imperfección se volvió eterno. Pedro Infante no nació entre aplausos ni reflectores. Llegó al mundo en Mazatlán, Sinaloa, en una casa modesta donde el sonido del martillo y el olor a grasa mecánica eran parte del aire. Hijo de un maestro de música y una madre de carácter firme, creció rodeado de melodías y carencias. Desde niño, el canto era su refugio, su manera de soñar despierto cuando la realidad no ofrecía mucho más que trabajo duro y esperanzas inciertas. A los 13 años ya trabajaba como aprendiz de mecánico, pero cada tornillo apretado llevaba un ritmo. Cada golpe de martillo parecía marcar el compás de una canción que solo él podía escuchar. Los vecinos decían que su voz tenía el alma del pueblo, una mezcla de ternura y melancolía que parecía venir de otro tiempo. Era el típico muchacho de provincia, tímido pero con una sonrisa que desarmaba. Nadie imaginaba que aquel joven humilde sería algún día el hombre más amado de México. Cuando decidió dejar Sinaloa y probar suerte en la capital, apenas llevaba una guitarra vieja y un saco de sueños demasiado grandes. En la Ciudad de México conoció la soledad, el hambre y la desconfianza, pero también la magia de los escenarios. Cantó en bares oscuros, en estaciones de radio y hasta en funerales, cualquier lugar donde pudiera hacerse escuchar. Pronto, su voz comenzó a llamar la atención de productores que buscaban una nueva figura para la época de oro del cine mexicano. Su primera aparición en la pantalla fue breve, pero bastó para que todos notaran algo especial en él. No era un actor técnico ni un cantante de escuela, era pura verdad. Cada gesto, cada mirada, cada nota salía de lo más profundo. En un país que necesitaba héroes tras los años de guerra y pobreza, Pedro encarnó el ideal del mexicano valiente, honesto y sentimental. Con su sombrero inclinado y su sonrisa desbordante, se convirtió en el rostro del optimismo nacional. La fama llegó rápido y con ella el vértigo. De un día para otro, aquel muchacho que dormía en pensiones baratas empezó a ser perseguido por fanáticas, invitado a fiestas lujosas, rodeado de gente que le decía sí a todo. México entero lo amaba, pero él seguía siendo un niño que no sabía qué hacer con tanto amor. El cariño del público lo llenaba, pero también lo asfixiaba. Había buscado ser escuchado, y ahora el eco de su nombre no lo dejaba en paz. Entre rodajes y giras, descubrió que tenía un poder del que nunca había sido consciente, el poder de encantar. Las mujeres lo miraban con devoción, los hombres lo admiraban, y Pedro comenzó a jugar con ese magnetismo como un niño con fuego. Cada conquista le hacía sentir vivo, cada adulación le recordaba que ya no era el mecánico de Sinaloa. Pero en el fondo seguía siendo el mismo, un hombre con miedo a perder, incapaz de detenerse cuando el corazón le pedía calma.
Así nació el ídolo, no de un escenario, sino de la necesidad de ser amado. Y junto con el mito nació también la herida, esa inquietud que lo acompañaría toda la vida, la de un hombre que brillaba para todos, pero que en la oscuridad solo cantaba para sí mismo. Detrás del artista que conquistó a México ya latía el corazón inquieto de alguien que no sabría jamás ser fiel ni a las mujeres que lo amaron, ni al amor que tanto buscaba, ni siquiera a su propia paz. Si la voz de Pedro Infante conmovía a millones, fueron las mujeres las que moldearon su corazón, su carácter y también su tragedia. A lo largo de su vida, 3 nombres brillaron con más fuerza que los focos del estudio: María Luisa León, Lupita Torrentera e Irma Dorantes. Cada una representó un capítulo distinto en la vida del ídolo, pero todas compartieron el mismo destino: amar a un hombre que nunca supo pertenecer a nadie. María Luisa León fue su primer refugio, su primera maestra y la mujer que creyó en él cuando apenas era un joven desconocido. Ella era mayor, elegante, culta y con contactos en el mundo artístico. Lo ayudó a vestirse, a hablar, a comportarse frente a los productores. Lo transformó en el hombre que México terminaría idolatrando. Pero la misma mano que lo levantó fue la que él, sin querer, terminó soltando. La fama cambió sus prioridades. Donde antes había gratitud, empezó a haber distancia. María Luisa lo amaba con una devoción casi maternal, pero Pedro buscaba una pasión más joven, más ardiente, más peligrosa. Y así apareció Lupita Torrentera, una actriz de mirada inocente y sonrisa radiante. Era apenas una adolescente cuando Pedro la conoció en los sets de filmación. Lo admiraba como artista y lo amó como hombre. Con ella Pedro volvió a sentirse joven, libre, capaz de reír sin pensar en el mañana. Tuvieron 3 hijos, 2 de los cuales sobrevivieron. Pero la felicidad de esa familia secreta se desmoronó bajo el peso de la clandestinidad. La sociedad de los años 40 no perdonaba a un hombre casado que mantenía otra familia. Pedro intentó ocultarla, protegerla, pero terminó repitiendo el mismo patrón: amar intensamente y desaparecer cuando el amor se volviera demasiado real. Luego llegó Irma Dorantes, la mujer que muchos consideran su verdadero amor. Era una actriz de alma dulce y carácter fuerte, mucho más joven que él. Su relación comenzó entre la admiración y el escándalo. Pedro se divorció de María Luisa y se casó con Irma en una ceremonia que luego sería declarada inválida por la iglesia. Aquello los destruyó. Legalmente nunca fueron marido y mujer, pero vivieron como si lo fueran. Tuvieron una hija y durante un tiempo parecieron encontrar la paz que tanto buscaban. Sin embargo, la sombra del pasado, las críticas y la fama no dejaron de perseguirlos. Pedro se debatía entre su deseo de ser un buen padre y la imposibilidad de escapar de la figura pública que lo consumía. Irma solía decir que Pedro tenía un corazón demasiado grande para una sola persona. Lo amaba sabiendo que no podía retenerlo. Cada gira, cada rodaje, cada aplauso lo alejaba un poco más. Y aunque ella fue la última en compartir su vida, también fue la que más sufrió con su muerte. Entre estas 3 mujeres se dibuja la tragedia de un hombre dividido entre el deber y el deseo. Pedro buscaba en cada una algo que nunca halló por completo. En María Luisa el apoyo, en Lupita la pasión, en Irma la redención. Pero ninguna pudo salvarlo de sí mismo. Su historia amorosa fue como sus canciones, intensas, dulces y siempre con un final que dolía. Detrás del galán de México vivía un hombre que necesitaba amar para sentirse vivo, aunque ese amor, una y otra vez, se le escapaba entre las manos. Y mientras el país lo aplaudía, las mujeres que lo amaron aprendían en silencio lo más triste de su encanto, que Pedro Infante nunca supo ser fiel ni siquiera al amor más puro. La vida amorosa de Pedro Infante no se limitó a los romances oficiales. Detrás de los matrimonios, los hijos y las declaraciones públicas existía un universo paralelo lleno de susurros, miradas furtivas y amores que nunca se confirmaron, pero que todos conocían.
En esa zona ambigua entre la leyenda y la verdad, el ídolo se convirtió en un mito aún más irresistible. El hombre que podía conquistar con una sonrisa, pero que nunca se quedaba demasiado tiempo para amar. Uno de los rumores más persistentes fue el que lo unió a Sara Montiel, la actriz española que conquistó México con su belleza exótica y su temperamento indomable. Se conocieron en los años 50, cuando ambos eran estrellas en ascenso. En entrevistas posteriores, Sara confesó que entre ellos hubo una amistad muy intensa, una frase que todos entendieron como un eufemismo elegante. Ella lo describía como un hombre tierno, apasionado y melancólico, alguien que podía pasar de la risa al silencio más profundo en cuestión de segundos. Los que los vieron juntos decían que la química entre ellos era innegable, pero que la fama y los compromisos de ambos hicieron imposible cualquier relación duradera. También se habló de su conexión con Blanca Estela Pavón, su compañera de reparto en películas icónicas como Nosotros los pobres y Ustedes los ricos. En pantalla formaban una pareja perfecta. Fuera de ella, los rumores sobre una relación secreta eran inevitables. Blanca Estela representaba todo lo que Pedro admiraba: pureza, ternura, una inocencia que contrastaba con la vida vertiginosa que él llevaba. Cuando ella murió trágicamente en un accidente aéreo en 1949, Pedro quedó devastado. Algunos amigos aseguraron que no volvió a ser el mismo. Se decía que durante semanas no quiso cantar y que cada vez que interpretaba una canción triste lo hacía pensando en ella. Tal vez fue el único amor que no alcanzó a corromper con su fama. Pero no fueron las únicas. El nombre de Irma Vila, la reina del corrido, también aparece en la lista de mujeres que sucumbieron a su encanto. Con ella compartió escenarios y largas noches de bohemia, donde la música era la excusa y la pasión la consecuencia. Lo mismo ocurrió con Gloria Marín, una de las actrices más deseadas del cine mexicano, conocida por sus romances turbulentos. Su cercanía con Pedro encendió los titulares de las revistas, aunque ninguno de los dos confirmó jamás lo que todos sabían. Estos amores secretos, algunos reales y otros producto de la imaginación colectiva, alimentaron la mitología de Pedro Infante. En un país profundamente católico y moralista, su fama de conquistador no lo perjudicó, al contrario, lo volvió más atractivo. Representaba el ideal del hombre libre, apasionado, que no respondía ante nadie más que ante su propio corazón. Sin embargo, detrás de esa imagen se escondía un vacío profundo. Cada relación fugaz lo dejaba más solo, más consciente de que el amor y la fidelidad no eran lo mismo. A veces, entre bastidores, se le escuchaba suspirar y decir que ojalá pudiera amar como en las películas, donde todo terminaba bien y los besos duraban para siempre. Pero su vida no era un guión de cine. En su mundo real, el amor era una promesa rota, una canción sin final feliz. Así, mientras el público veía en él al galán perfecto, Pedro iba dejando pedazos de sí mismo en cada historia prohibida. Detrás del mito, lo que quedaba era un hombre atrapado entre la necesidad de ser amado y el miedo de ser descubierto. Y cada secreto, cada rumor, cada suspiro en la oscuridad lo empujaba un poco más hacia el destino trágico que ya empezaba a escribir sin saberlo. El deseo fue la fuerza que impulsó a Pedro Infante a vivir intensamente, y también la que poco a poco lo fue destruyendo. Detrás del ídolo sonriente que conquistaba corazones desde la pantalla, había un hombre que vivía atrapado entre la pasión, la culpa y la necesidad de redimirse. Su carisma lo hacía irresistible, pero su corazón inquieto lo condenaba a repetir el mismo destino una y otra vez: amar, traicionar, arrepentirse y volver a amar. Con el paso de los años, su vida se volvió una montaña rusa de emociones. Las noches de serenatas y aplausos se mezclaban con mañanas de soledad y remordimiento. Pedro no solo era infiel a las mujeres que lo amaban, también lo era a sí mismo, incapaz de sostener las promesas que hacía con el alma y rompía con el cuerpo.
En una sociedad profundamente católica, donde la moral pesaba más que la verdad, su vida privada se convirtió en un campo minado. Los rumores de hijos no reconocidos, de peleas entre amantes y de escapadas secretas llenaban los titulares de las revistas. Pero mientras algunos lo juzgaban, otros lo adoraban aún más. México lo perdonaba todo, porque su voz seguía tocando el corazón de la gente. Pedro comenzó a vivir con una doble conciencia, la del hombre que quería ser bueno y la del artista que sabía que su deseo era incontrolable. Cada vez que subía al escenario, se despojaba de sus culpas. En sus canciones se confesaba sin decirlo abiertamente. 100 años, amorcito corazón, no volverte a ver, eran mucho más que melodías románticas. Eran sus propios pecados convertidos en arte. Cantaba con la melancolía de quien sabe que el amor no siempre salva, a veces condena. Sus amigos más cercanos contaban que en la intimidad Pedro hablaba con tristeza de sus errores. Decía que no quería ser recordado como un mujeriego, sino como un hombre que amó demasiado. Pero la fama no perdona matices. El público veía en él al seductor eterno, al galán imposible, al símbolo del deseo masculino. Lo que nadie veía era la soledad que se escondía detrás de sus carcajadas, las noches en que se quedaba mirando el techo de su habitación, tocando la guitarra en silencio, como si buscara una nota capaz de borrar su culpa. A medida que envejecía, el peso de sus decisiones comenzó a aplastarlo. Su relación con Irma Dorantes, que alguna vez fue refugio, empezó a llenarse de ausencias. La iglesia no reconocía su matrimonio, la prensa lo acosaba, y Pedro se refugió en lo único que siempre lo entendió: la música. Pero ni siquiera ella bastó para calmar el torbellino interior. Empezó a volar aviones, tal vez buscando una libertad que no encontraba en tierra. Muchos decían que cuando pilotaba se sentía en paz, lejos de los juicios y de los recuerdos que lo atormentaban. Su vida, a esas alturas, era un reflejo de sus canciones, apasionada, peligrosa, pero inevitablemente triste. Había probado todos los placeres y conocido todas las consecuencias. Y aunque México lo seguía amando con la misma devoción, él sabía que estaba pagando el precio del deseo, ese fuego que lo elevó al cielo y al mismo tiempo lo empujó al vacío. Dicen que en sus últimos meses solía mirar al horizonte y repetir: «He amado mucho, pero no he sabido amar bien». Esa frase, mitad confesión y mitad epitafio, resume al hombre que fue, el ídolo que buscó en el amor una salvación que nunca encontró. El 15 de abril de 1957 amaneció como cualquier otro día en Mérida, pero nadie imaginaba que sería el último para Pedro Infante. Aquella mañana, el ídolo decidió pilotar su propio avión rumbo a la Ciudad de México. Le encantaba volar, decía que en el aire encontraba una paz que en la tierra le era imposible. Era su manera de escapar de todo, del ruido, de los escándalos, de sus propias culpas. A las 7:54 de la mañana, el avión cayó a tierra pocos minutos después del despegue. México entero tembló. El hombre que había hecho llorar y reír a una nación entera, el que parecía invencible, se había ido en un instante. Su muerte fue más que una tragedia, fue un golpe al alma del pueblo. Las calles se llenaron de gente llorando, los cines detuvieron funciones, las radios transmitieron sus canciones sin descanso. Pero entre la multitud desconsolada hubo una mujer que se quedó en silencio: Irma Dorantes. Apenas tenía 21 años y una hija pequeña cuando perdió al amor de su vida. Días antes del accidente, Pedro le había prometido que dejaría de volar, que se dedicaría a la familia. Sin embargo, algo dentro de él no podía detenerse. Tal vez buscaba el cielo para encontrar el perdón que la tierra no le daba. Irma contaría años después que la noche anterior a su último vuelo, Pedro parecía inquieto. Cantó con una melancolía extraña, como si presintiera que se despedía del mundo. En su guitarra sonaron canciones tristes y entre risas apagadas dijo una frase que ella nunca olvidó: «Si me muero, que me recuerden por mis errores, no por mis canciones».
Aquellas palabras, que en su momento parecieron una broma, se convirtieron en su legado más humano. Tras su muerte, surgieron rumores de que quizás no había muerto, que alguien lo había visto en algún pueblo lejano. México se negaba a aceptar que su ídolo había desaparecido. Pero la verdad era otra. Pedro se había ido, y con él una era completa. En su funeral, miles de personas acompañaron su ataúd, y entre lágrimas, algunos rezaban, otros cantaban. Porque así era él, un santo y un pecador, un hombre que en su caída se volvió eterno. Los amigos más cercanos decían que en los meses previos a su muerte, Pedro estaba más introspectivo. Hablaba de cambiar, de dejar los excesos, de buscar paz. Quería ser un buen padre, un buen esposo, un hombre tranquilo. Pero su destino parecía escrito con tinta de tragedia. Vivió con tanta intensidad que la vida simplemente no le alcanzó. Quizás por eso eligió volar, porque solo en el aire podía sentirse libre del peso de sus pecados. La culpa fue su última compañera. No la culpa de haber amado demasiado, sino la de no haber sabido amar bien. Su vida fue una lucha constante entre la devoción del pueblo y sus propios demonios. En el aire encontró su libertad y también su final. Y mientras los restos del avión se consumían en llamas, México perdía a su hijo más querido, al hombre que había hecho del amor un canto y del dolor una leyenda. Pedro Infante no murió como un hombre común, murió como vivió, entregado, apasionado, buscando algo que siempre se le escapaba entre las manos. Y en ese último vuelo, cuando el cielo lo abrazó, tal vez por fin encontró lo que tanto buscó en vida, el perdón. Han pasado décadas desde aquel 15 de abril de 1957, y sin embargo, México sigue hablándole a Pedro Infante como si nunca se hubiera ido. Sus canciones aún suenan en las plazas, en las fiestas, en los corazones de quienes crecieron escuchando su voz. En cada nota hay una sonrisa, una herida, un suspiro que parece venir desde el más allá. Pedro no fue solo un cantante ni un actor, fue un espejo donde todo un país se vio reflejado. Alegre, romántico, contradictorio, profundamente humano. Dicen que el tiempo lo cura todo, pero el mito de Pedro Infante nunca necesitó ser curado, porque no nació del dolor, sino de la verdad. Amó sin medida, vivió sin pausa, se equivocó sin miedo. Su vida fue un torbellino de pasiones y remordimientos, pero también una celebración de lo que significa ser mortal. Fue amado por todos, pero tal vez nunca se amó a sí mismo lo suficiente. Y tal vez por eso su historia no se marchita, porque su imperfección lo volvió eterno. A veces, cuando alguien escucha Amorcito Corazón, siente que Pedro sigue ahí, sonriendo desde algún rincón del cielo, con su guitarra en las manos y esa mirada que parecía pedir perdón sin decir una palabra. Fue el ídolo que no supo ser fiel, el hombre que vivió entre la culpa y el deseo, pero también aquel que nos enseñó que incluso los corazones rotos pueden cantar. Pedro Infante no murió en aquel accidente, solo cambió de escenario, y en cada verso que aún resuena, en cada lágrima que provoca, su espíritu sigue volando, libre al fin, sobre el país que lo amó tanto. Porque hay amores que no terminan, solo se transforman en leyenda, y Pedro Infante es una de ellas.